Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. À lui la messe, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Vous qui recevez le corps et le sang du Seigneur, célébrez donc
Psaume 48. Ils n'auront plus faim, ils n'auront plus soif. Le soleil et ses feux ne les frapperont plus. L'agneau de Dieu sera leur berger. Ils n'auront plus faim, ils n'auront plus soif. Le soleil et ses feux ne les frapperont plus. L'agneau de Dieu sera leur berger. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers. Gens du commun et gens de condition, riches et pauvres ensemble. Ma bouche annonce la sagesse, et le murmure de mon cœur l'intelligence. Je tends l'oreille à quelques proverbes, je résous sur la ligne mon énigme. Pourquoi craindre au jour de malheur? La malice me talonne et me cerne. Eux se fient à leur fortune, se prévalent du surcroît de leur richesse. Mais l'homme ne peut acheter son achat, ni payer à Dieu sa rançon. Il écoute le rachat de son âme, son effet pour toujours et il survivrait. Jamais il ne verrait la fosse, or il verra mourir les sages. Périr aussi le fou et l'insensé, qui laisseront à d'autres leur fortune. Leurs tombeaux sont à jamais leur maison, et leur demeure leur journage. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Ainsi vont-ils confiance en eux-mêmes, et derrière eux à leur foi on accourt. Troupeaux que l'on parque aux enfers, la mort les mène paître. Au matin s'évanouit le dimanche, les enfers voilà leur résidence. Mais Dieu rejettera mon âme, des griffes des enfers ne me prendra. Ne crains pas quand l'homme s'enrichit, quand s'accroît la gloire de sa maison. À sa mort il n'en peut rien emporter, avec lui ne descend pas sa gloire. Son âme quand sa vie blessait, et l'on te loue d'avoir pris soin de toi. Il va rejoindre la lignée de ses pères, qui plus jamais ne verront la lumière. Écoutez ceci, tous les peuples, prêtez l'oreille, habitants de l'univers. L'homme dans son luxe ne comprend pas, il ressemble au bétail qu'on abat. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Un esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ils n'auront plus faim, ils n'auront plus soif. Le soleil et ses feux ne les frapperont plus. L'agneau de Dieu sera leur berger. Psaume 80. Ayez de joie pour Dieu notre force, acclamez le Dieu de Jacob. Ouvrez le concert tambourin, frappez la douce harpe et la lyre, sonnez du corps au mois nouveau, au jour de pleine lune notre fête.
Chantons une langue inconnue, du fardeau j'ai déchargé son épaule. Ses mains ont lâché le couffin, dans l'oppression tu as crié, je t'ai sauvé. Je répondis caché dans l'orage, je t'ai prouvé aux eaux de l'histoire. Écoute mon peuple, je t'avertis, ô Israël, si tu pouvais m'écouter. Il n'y ait point chez toi un Dieu d'emprunt, un Dieu étranger. C'est moi le Seigneur ton Dieu, qui t'ai fait monter de la terre d'Égypte. Mon peuple n'a pas écouté ma voix, Israël ne s'est pas rendu à moi. Je l'ai laissé à leur cœur endurci, ils marchaient ne suivant que le conseil. Ah, si mon peuple m'écoutait, si dans mes voies marchait Israël. En un instant j'abattrais ses adversaires, et contre ses oppresseurs tournerais ma main. Les ennemis du Seigneur la gueulaient, et leur danserie n'a jamais révolu. Je l'aurais nourri de la farine du faucon, et rassasié avec le miel du rocher. Rends gloire au Père Tout-Puissant, par son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ils n'auront plus faim, ils n'auront plus soif, le soleil et ses feux ne les frapperont plus. L'agneau de Dieu sera leur berger. Psaume 97. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Le Seigneur a fait connaître son salut, aux yeux des païens révélé sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité pour la maison d'Israël. Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur terre entière, éclatez en cris de joie. Louez-vous le Seigneur sur la harpe, au son des instruments, au son de la trompette et du cor, acclamez le roi Seigneur. Gronde la mer et sa plénitude, l'univers et son peuplement. Que les fleuves battent des mains, que les montagnes crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples en droiture. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui
Cantique d'Isaïe, page 273. Ce jour-là, tu diras, je te rends grâce, Seigneur, tu m'avais pris en aversion. Ta colère se calme et tu me consoles. Voici le Dieu de mon salut, j'ai confiance. Lui ne crainte pour moi. Car le Seigneur est ma force et mon chant. Je lui dois le salut. Il veut de joie pour plus de raison. Ô source du salut. Ce jour-là, vous direz, rendez grâce au Seigneur, criez son nom. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Rappelez que sublime est son nom. Jouez pour le Seigneur. Car il a fait la merveille, connue de toute la terre. Jubilez, filles de joie, habitants de Sion. Car il est grand au milieu de toi, le Saint d'Israël. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Ô les siècles des siècles. Amen. De Jérusalem au chapitre accueil. Sois accueillant aux autres. N'oublie pas l'hospitalité, car c'est grâce à elle que quelques-uns, à leur insu, hébergèrent des anges. Accueille la ville. En choisissant d'y demeurer, tu accueilles son rythme, ses lois, ses questions, ses drames, ses difficultés, sa sainteté. Que ce partage solidaire te rende crédible à ses yeux dans ce que tu vis et crois au milieu d'elle. Comme on fond l'argent dans le creuset, de même, vous serez fondus au milieu de la ville, ainsi que le Christ à Jérusalem. Accueille les citadins. Les hommes qui t'entourent, que tu côtoies, reçois, qui prient avec toi, sont des assoiffés d'eau vive, marqués par la fatigue, l'inquiétude, la solitude, l'anonymat, le bruit. Essaye pour eux de partager une oasis de prière et de paix. Sois accueillant à ton quartier tel qu'il est et songe en y vivant à la double exigence du bon voisinage et du témoignage. N'y sois pour eux ni occasion de scandale, ni la fable et la risée de ton entourage. Les hôtes qui se présentent à la porte doivent être reçus comme le Christ. En t'empressant de les accueillir avec toutes les attentions de la charité, en les saluant humblement à l'arrivée et au départ, pour honorer en eux le Christ, souviens-toi de la belle tradition de l'hospitalité monastique. Accueille avec beaucoup d'affection et de joie tes parents et les parents de tes frères, sachant d'une part que c'est pour toi un commandement de Dieu que de les honorer et de les servir comme le Seigneur, et d'autre part que s'ils n'ont plus la joie de t'accueillir souvent chez eux, ils doivent avoir celle d'être toujours bien accueillis chez toi. Sois particulièrement attentif à ceux dont la société moderne fait des marginaux ou des exclus, et que Jésus appelle les malades, les prisonniers, les étrangers. Ils sont porteurs pour toi d'une présence particulière du Christ. Accorde-leur le partage de ta table, de ton espérance et de ta foi. Si un étranger vient vers toi, tu ne le molesteras pas. Il sera pour toi comme un frère, et tu l'aimeras comme toi-même.
Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé ma brebis, celle qui était perdue. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Les publicains et les pécheurs venaient tous à Jésus pour l'écouter. Les pharisiens et les scribes récriminaient contre lui. Cet homme fait bon accueil aux pécheurs et il mange avec eux. Alors Jésus leur dit cette parabole. Si l'un de vous a 100 brebis et en perd une, ne laisse-t-il pas les 99 autres dans le désert pour aller chercher celle qui est perdue jusqu'à ce qu'il la retrouve? Quand il l'a retrouvée, tout joyeux, il la prend sur ses épaules et de retour chez lui, il réunit ses amis et ses voisins. Il leur dit : Réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé ma brebis, celle qui était perdue. Je vous le dis, c'est ainsi qu'il y aura de la joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se convertit, plus que pour 99 justes qui n'ont pas besoin de conversion. Ou encore, si une femme a 10 pièces d'argent et en perd une, ne va-t-elle pas allumer une lampe, balayer la maison et chercher avec soin jusqu'à ce qu'elle la retrouve? Quand elle l'a retrouvée, elle réunit ses amis et ses voisines et leur dit : Réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé la pièce d'argent que j'avais perdue. De même, je vous le dis, il y a de la joie chez les anges de Dieu pour un seul pécheur qui se convertit. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple
ténèbres, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Dieu de puissance et de miséricorde, c'est ta grâce qui donne à tes fidèles de pouvoir dignement te servir. Accorde-nous de progresser sans que rien nous arrête vers les biens que tu promets. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Louange